Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе февралдин сад лагьай юкъуз чун райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, хуьруьн майишатдин управленидин пешекар Гьамидин Жаруллаевич Абдугафаров ва «Восход» карханадин директор Муртазалиев Мурад атанва Кьулан СтӀалрин аранда авай мулкарал. Ина и майишатда, районда чӀехи майишатрикай сад тир «Восход» карханади шуьмягърин къелемар ракӀурзава. Ихьтин чи районда еке майишатриз элкъвезвай, гележегда ина еке ихьтин производство арадиз къведа, инсанриз кӀвалахар жезва. Ва чна хабар кьазва гьа и кӀвалахрикай Мурад Микаиловичакай. Мурад Микаилович, какая здесь площадь, хотелось бы узнать, какие сорта, откуда они и как вы успеваете на сегодняшний день? Площадь здесь общая 76 гектаров. Под посадкой подошло 72, то есть учитывая дороги, там, склоны и так далее. Саженцы всё оттуда же, с Италии, сорт Ата-Баба. По завершению, мы уже на завершении, вот где мы стоим, это остался последний такой хвостик, так скажем, досадить. Капельное орошение тоже уже, можно сказать, на завершении. Так что мы идём в сроки, так скажем, ну, впритык, но без опозданий. А когда начали посадку, то мы видим, кругом вот это посажено орешником. Наверное, начали ещё в том году. Мы начали где-то к концу декабря. Ага. Ну, середина декабря мы начали где-то посадку его. А вот рабочие, откуда они, сколько человек вы задействовали? Ну, человек у нас, до 30 человек было на посадке. Возим с Касумкента, с Тмура, Герейханова, с разных мест. Для этого купили мы автобус, вахту создали, отвозим, привозим. Как говорится, создаём условия. Нехватку в рабочих кадрах рук не чувствуете? Или вам ещё нужны люди? Не, ну, я бы не сказал, что есть какая-то нехватка. Нет, нету. Мурад Микаилович, мы знаем, что в Цумуре, в горах у вас, по-моему, гектаров 11 посажено, да? Как там обстоят дела, как эти саженцы прижились? В Цмуре у нас досаживаем 11 гектаров. У нас там уже есть 50 гектаров сад, мы к нему прибавляем 11 гектаров там сад. Он тоже на завершение, он тоже на подходе. И когда вот все эти земли дадут урожай, вы, наверное, переработку тоже организуете? Мы переработку тоже планируем ставить в этой же территории где-нибудь, завод по переработке ореха. Ну, почему? Потому что здесь земли больше получается, объём. И перспектив на расширение здесь тоже больше. Поэтому завод планируем ставить тоже в этом районе. Гьамидин Жаруллаевич, февраль алукьна, къаяр алатна, лугьудайвал, хуьруьн майишатди уже гъиле къакъалчдай вахтар алукьна. Алай вахтунда районда гьихьтин кӀвалахар физва, и майишатдикай чаз куь хуьруьн майишатдин пешекар яз куь фикирар чир хьана кӀанзава. Хуьруьн майишатди исятда зулун кӀвалахар куьтягьна, фейи сагъ гекъигайла, алатай 20 лагьай сагъ гекъигайла, показателар чи по всем показателям в основном перевыполнили, ахпа 100 процентдилай виниз хьанвайди вири абур показателар, в том числе и по посадкам. Ну, цӀийи посадкаяр почти 517 гектаров хьанва 21 годдиз. Ахпа а посадкаяр гила продолжать ийизва. Квез чизвайди я, чи район яз садоводческий отрасль ихьтин развитый, приоритетный отрасль ам я. ГьакӀ хьайила особое внимание и инвесторри, особое внимание и районное руководство, лично Нариман Шамсудиновича и кӀвалахиз гузвайди чаз виридаз машгьур я, чизвайди я. Гьа кӀвалах и чи управленидини поддержка ийизвай кӀвалах я. ГьакӀ хьайила исятда кутазвай багъларин, амани Форма, технологияр масабур я, вири кутазвайди я только по интенсивной технологии. Традиционный яз хьайитӀани, там форма интенсивного ведения, это сельского хозяйства, ава, и капельное орошение обязательно ийизва. ГьакӀ хьайила, ингье инал чун акъвазнава, и анани багъни, ни капельное орошение квез аквазва уже, ада шлангар муькуь абур хкана чкадал алайди, и кӀвалахар уже авунвайди. Так что цӀини кутаз кӀанзавайди я гьахьтин капельное орошение, ава полосади, еке площадрал кутунва, почти 800 гектаралай виниз, 870 гектарда кьуна. Ахпа и «Восходди» аманва, кутазва са 250 гектаров, инал алай «Зардиянди» капельное орошение ийизва, виридалай еке багъ я гьам, КӀерец багъ жезва чи республикадини, видимо, Южный Кавказдани гьам виридалай еке багъ я. ЦӀи планировать продолжаться я абур посадкаяр. Посадкаяр не только и «Восходди», посадкаяр продолжаться я маса хозяйствойрани. ГьакӀ ава полосади примерно 620 гектар кьван абур кутазвайди я. Интенсивный багъларни 120 гектар кутадалан меслят я, и 400 гектар фундуковый багъни. Фундуковый багъ ава полосадиз жеда почти 1000 гектаров. 1000 гектаров в этом году он заканчивает. А закладка плодовых садов, ам жеда где-то до 27-го года. Квез чизвайди я, ана гила, соответственно, гьа кӀвалахрихъ галаз маса технологияр, маса ихьтин фруктохранилищаяр, гьабурни эцигзавайди я, гьа кӀвалахарни гъиле авайди я. Так что цӀи гьелелиг где-то са 500-600 гектар кутада лагьана ам ийизва. А кутазва ина ихьтин гила цӀийиз жезвай ихьтин, ам нектариндин багъ кутада лагьана 18 гектар, общество с ограниченной ответственностью «Салди». Ахпа гьахьтин, это, субтропический абурни кутада лагьана меслятар авазва. Так что исятда и февраль башламишнаватӀани, ни квез аквазва, я ковиддиз килигна, я масадиз килигна, кӀвалах санани акъвазарнавач. Чнани чухсагъул лугьуз кӀанзавайди я, чухсагъул лугьуз кӀанзавайди я инвесторриз, гьа кӀвалахар арадал къвезвайди, в частности, инал алай чи Шайдаеврин хизандиз. Ну, икьван бригадарнавай чилер тир, по идее, гила атана кӀвалахни жезва, арадал затӀни къвезва, и чиле хийир гайивайди инал алай кӀвалахзавай рабочийдизни кьве кепек жеда, гьамани вичин хизан хуьниз экъечӀда. Патарилай фенвай инсанар хтана инал и кӀвалахарни ийида. Так что сельское хозяйство, тем более эти приоритетные сейчас отрасли, садоводство, чи районда хъсанзава. Гьуьрметлу вахар, чаз куьн гьинай ятӀа чир хьана кӀанзава, чаз куьн Цумурални акур хьтинбур я, куьн гьи хуьрерай я? Чун Цумурдални алайди я, ахпа совхоздай первый отделениеда, вири вахар, къуншияр я чун. Ина кӀвалах аваз хьайитӀа гьаниз. А куьн гьикьван вахт я гьа и майишатда Ина кӀвалахиз? ГатӀумайдалай кьулухъ первый абур чна авурди я, кӀватӀари хъванерин авай. Ибур яда алава авайди я, лумкаяр. И уже шазала ноябрь я, никӀелна муш. Куьнахъ гьикӀ къвезва иниз, яргъа я? Ма яргъа рехъ я, чаз проблема авай туш. Автобус. Къвезва обязательно. Сначала, ну, поворотная остановка, да. Квез пулар гьикӀ гузва, пулар гьикӀ гузва? Исятда пулар тӀимил авай вахт я, халкьар нарази яз гузва. Ну, чун бес жезва чаз нормально. 1000 манат гузва. Агьа, йикъа 1000 манат гузва. Муьжуьдалай кьуд я, вад минутдин кӀвалахзавай туш. А тӀуьнар куьне гъизва тушни? Обед гъизва, са сят обед. Даже мекьидай вахтунда сят 10-диз чайни къвазвайди, къвазни тӀуьн. Хъсан затӀ, хъсан затӀ, чӀехибур нормально я. Амма вахар вуч лугьуда, куьне вуч лугьуда? Къелемар гьихьтинбур квез, къелемар гьикӀ аквазва? Дувулар хъсанбур я? Нормально, неплохо, всё нормально. Тарифдибур я. Шумягъар екебур яни ибурал жеда? Ништа гьеле хьанвач. АтӀуда лугьуда чна. АтӀуда вахт хьайила лугьуда. Удобрение, удобрение заквадайвал ама я. Удобрение ама хас я. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун Кьулан СтӀалрин аранда авай мулкарал, «Восход» майишатдин мулкарал атана, къе чна инал хабарар кьуна райондин кьил Нариман Шамсудиновича, вичи патани къелем акӀуриз куьмек гана, вичи патани кутуна гьа и кӀвалахдик. Чаз аквазва, Марат Магомедович Шайдаева еке ихьтин производство арадал гъанвайди, инсанриз кӀвалахдай чкаяр арадал гъанвайди, и кӀвалахар вири кардик кутайла, ина абур гьасилдай цехар, заводарни жеда, им мад чи инсанриз, чи халкьариз кӀвалахдай чкаяр жеда. Лап хъсан кӀвалах я, чна дамахзава ихьтин хваяр, лезги хваяр чаз авайди, абур вири чи миллет патал, чи жемят патал ийизвай кӀвалахар я. Къуй гьабур гьикьван аваз хьайитӀани, абурун кӀвалахрик берекат хьуй, чеб яшамишрай. Берекатар артух хьуй, куь балаяр сагъ-саламат хьуй, куь сагърай, квез къуватар гурай Аллагьди, чухсагъул, аферин, баркалла квез. Ихьтин маса кӀанидакай авани квез, заз лугьудай хьи? Аллагь рази хьуй. Мурад Микаилович, мы видим, что у вас накопитель вы сооружаете, насосные станции, да, и электричество подвели, да? Это, подвели, километр с лишним электричество подвели. Соответственно, трансформатор свой, насосная станция, сзади насосная станция, это накопитель. На примерно, ну, 14 тысяч кубов воды где-то будет здесь. А запас воды вы, наверное, это всё рассчитано, проанализировали, да? Всё рассчитано, да. Ага. И европейцы сопровождают, итальянцы сопровождают проект под их контролем, обрезка, всё они сопровождают. Они сейчас учат своих специалистов, готовят, ну, под руководством итальянцев. Мы вообще, прежде чем купить саженцы, я полетел в Италию, как говорится, воочию увидел саженец, пощупал его. Потом только заключили договор, привезли. Также перед посадкой я попросил его, он прилетел, дал консультации, как правильно сделать с водоёмом, там, по обработке, по дальнейшему уходу, там. Ну, мы полностью под ихним сопровождением идём. А вот это участок федеральной дороги, от трассы, сколько километров отстоит? От федеральной дороги сюда, если я не ошибаюсь, где-то 1,5-2 километра, по-моему. А по дороге мы увидели старое кладбище, лет, наверное, 200, 300, возможно, даже и старше. И ещё мусорные свалки. Тут я слышал, что вы задумали облагородить эти территории, да? Ну, хотелось бы услышать. Смотрите, допустим, мы просим эту мусорную свалку, чтобы её передали нам. Не для того, чтобы там сад посадить. Вы, наверное, обратили внимание, что там горки. Соответственно, внизу, значит, закопан мусор. Там сажаться нельзя, там невозможно. Мы просто, это единственная дорога, которая идёт к нам в хозяйство. Мне, допустим, вот, ну, мне стыдно, вот, чтоб я вас, мне пришлось по мусорной свалке сюда привезти, да. А убрать мне её тоже несложно. Ну, во-первых, это уйдёт не 1 миллион рублей туда уйдёт. Это всё нужно вывозить на официальные свалки. А потом, ну, если это не мой кусок земли, как мне людям объяснять: брат, сестра, не кидайте туда мусор? Они тебе просто скажут: тебе какая разница? Поэтому я прошу выделить мне эту землю, так как мы планируем строительство завода, мы бы построили там завод на этом участке, дубовую рощу, которая есть, мы её трогать не собираемся, нам это не нужно её там пилить, рубить. Мы бы для местного населения там какую-то парковую зону построили бы. Кладбище есть, которое там коровы ходят, там гадят. Но это не по-человечески, это неправильно. Мы бы огородили бы. Ну, в общем, всё сделали бы по-человечески, привели бы в порядок это всё хозяйство. Но хотели бы, чтобы нам выделили этот кусок земли. А эта земля между районами, да, это неизвестно, чья земля? Ну, мы только сейчас выяснили, что она относится к Минимуществу. Переданная была Хивскому району по какому-то там СПК, не помню его название. Ну, в общем, мы сейчас работаем в этом направлении, обещали посодействовать и помочь нам. Земля республиканская, на территории Хивского района, получается, а мусор соседние сёла выкидывают туда. Ну, вы видели, какая ситуация. Мусор готовы рекультивировать, или как называется, полностью убрать. Ну, облагородить эту территорию. Там хорошая территория, люди приезжают, отдыхают, там хорошая парковая зона будет. Мы обратились и к главе республики, и они обратились в Минимущество. Решается вопрос. Ну, вы же сами понимаете, строительство завода — это уже рабочие места, да, там для местного населения. Мы готовы. Мы готовы, если нам тоже чуть помогут и чуть упростят. Почему завод там? Потому что здесь большой массив, ореховый сад посажен. Но рядом обычно с этими производственными площадями строится завод. Мы готовы там в районе выделить участок гектар, 2 гектара, но это не интересует, потому что здесь и коммуникации, здесь федеральная дорога. Здесь самое лучшее место для строительства завода по переработке фундука. Ну, здесь перспектив тут на расширение больше, да? Поэтому нужно учитывать цмурский наш объём фундука, нам легче перевезти по логистике и дешевле сюда, чем который отсюда мы будем везти туда, да? Везти туда, потом обратно туда, это поэтому получается. Это самое хорошее место. В общем, прорабатывается вопрос с правительством, довели до руководства республики. Должны, вот, Мурат Микаилович тоже был в Махачкале, в министерствах вроде бы нашли понимание. Ну, сейчас изучают. Я думаю, вопрос решится. Да, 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 да. Гьуьрметлу тамашачияр, къе райондин кьилихъ галаз чи съёмочный группа атанва ЦӀийи Мукьварин кьилихъ, эцигзава церин гьамбарханаяр алай чкадал. Инал, малум тирвал, кьве гьамбархана эцигзава, 420 кубометр яд гьакъда. Ва физвай кӀвалахдикай, вилик квай месэлайрикай чна тӀалабда чаз ахъагъун и хуьруьн кавха Къазиагьмедова Самудин Алиевичакай. Квез вирида чизвал, малумат тирвал, чна и Макьарин хуьре водопровод авачиз, чи хуьруьн къене лап гават сар куьгьне водопровод тир, яд авачиз акурди, чна 2020 лагьай йисуз администрацияди хуьруьн вилик экечӀна, районди администрация куьмекнаваз чна и проектар кьилиз акъудна 2020 лагьай йисуз. Ва 2021 лагьай йисуз, фейи йисуз, республиканская инвестиционная программа ва Министерство строительства и архитектуры, гьана акатна гьа министерстводай пул эвделягьна и проектар кьилиз акъудун паталди, тендерар хьана, выигратьна и Махачкъаладай фирмади. Квез аквазвайвал, исятда октябрдиз абур выиграгьна, объект, начало объекта декабрь варз я, и завершение язва июль варз, цӀи 2022 лагьай йисан. Объектдин стоимостни язва где-то около 110 миллионов пул, 110 миллион пул. Чна охватить ийиз тавурди проектар ийидайла полностью кьве хуьрни, Чуьхвер хуьр, Новомака ва Агъа ЦӀийи Сулейман микрорайонарни. Квез аквазвайвал, исятда кӀвалах, исятда погодадин тахсир яз исятда им акъваз хьана, тахьайтӀа исятда завершатьда и февралдин вацра и абур резервуарар, кьве резервуар хуьруьн кьилихъ эцигзавайбуру по 400 кубов, 800 кубов. Алай вахтунда исятда рабочиярни хуьряй язва, за умуд ийизва, и кӀвалахарни ийизвай строительный организацияни чеб ихьтин добросовестный, порядочный организация язва. Ахпа гьар юкъуз контактда авайбурухъ галаз, исятда Аллагьди гайитӀа, абуру и 6 километр трубаярни хканва хуьруьз, ичӀирнава, ва и пата определённый участок авазва, по проекту абуру исятда башламишна сура авай пата, за умуд ийизва и февраль, март вацра абуру 6 километр исятда заложить, эцигна куьтягьда лагьана. Алай вахтунда гьахьтин ситуация авазва, качественный яд жеда, винел къвезвай хлорироватьна хъсан михьи яд, заз чиз, июль вацра исятда алай темпрал кӀвалахзавай къайдада аку, заз чиз икӀ хьайитӀа, абур и водопровод завершатьда лагьана за умуд ийизва. Бригада, я, и одна кӀвалах, бригада лугьуз колодец. Шумуд кас я кӀвалахзавай? Ина кьуд кас я кӀвалахзавай, абур чи хуьруьн гада я. Абур чи хуьруьн гада. АтӀабур чпин бригадаяр ава, водопроводар тухузвайбур. По 5-6 километров гьа ибур ийизва. Ибур исятда гьикьван агакьна? Ибур хуьре агакьна? Хуьре агакьна, сурар гьана гьа чка тухвана абур, сурар гьана, сурарни акьван. Вични кутунвай? Ибур винел насыпь ийизвайди. Я, винел насыпь ийизвай. И чкади гьа агакь жезва, и чка, я кидал самотёком и патаз. А патаз проблема авай туш, абур агакьда авайди генани, а инал хъфизвайди. Гьуьрметлу тамашачияр, и проект, и чи район михьи целди таъминрун патал алатай йисуз гьеле райондин кьуд хуьре, чӀехи хуьрер целди таъминрун патал проектар гьазурнавай тир. Чаз чизва, Кьасумхуьрел исятда худди и кӀвалахар физва, инални и кӀвалахар физва ва чна санлай къачурла районда и кӀвалахар гьикӀ физватӀа ва вилик квай гележегдикай лугьун тӀалабзава Нариман Шамсудиновичавай. Кьуд хуьре, Кьасумхуьрел, Курхуьрел, ЦӀийи Макьарал, Кьулан СтӀалдал и кӀвалахар кьиле физва. Кьасумхуьрел, Аллагьди гайитӀа, мукьварал куьтягьун лазим я. И кьуд хуьрени кьве программада физва, гьукуматдин программаяр. Кьасумхуьрел цин цӀарар дегишарун, михьи система цӀийиз эцигун, комплексное развитие сельских территорий ихьтин программа авайди, федеральный госпрограмма. Гьам чи районда, им чна лагьай ихтилат я, тикрар хъийин, агропромышленный сектор вилик финикди, ина чилер ишлемишуникди, багълар кутуникди чаз мумкинвал хьана программадик акатда. Проект авурди чна, лагьана кӀанда, алава пул гьукуматдин пуларилай гъейри республикадин са тӀимил кьван гузва 5 процент ва 10 процентдилай артух гузва мергьеметлу карханайри, инсанри, Кьасумхуьруьн. И пуд хуьр акатнавайди я «Чистая вода» программадик, лагьана кӀанда хьи, има чӀехи месэла я, пуд хуьрени тамам михьи яд жеда, михьна, инсанрал, вири инсанрал агакьардайвал исятда резервуарар эцигзава Макьарин, инал чун Макьарин сергьятра ава. Резервуаррилай фида кьве патаз и кӀеневай хуьруьзни, яни Шуьхвер хуьруьзни, Макьарин эрчӀи патахъ авай хуьруьзни, и патазни кьве цӀарар. Ахпа и месэлаяр цӀи куьтягьун лазим я кьуд хуьрени. Ахпа абур акатда, кутада магистральный водопровод Сардаркент-Даркуш-Казмаляр. Исятда магистральный водопровод эцигна куьтягьнава, очистное сооружениедал исятда пешекарар атана, адан ахтармишзава адан ери, вучиз лагьайтӀа 7-8 йис тир ам акъвазна, куьтягьна, акьалтӀарна и объект, эцигна куьтягьна. Гьадал машгъул я, вучиз лагьайтӀа вири электронный, компьютерный адал ала. Гьабур вири ахтармиш хъийизва, чӀуру чкаяр дуьзар хъийизва. Мукьварал чна ам гьикӀ кӀвалахзаватӀа, гьадазни фикир гуда, исятда пешекарри, Ростовда атанвай пешекарар машгъул я, кӀвалахзава, ну, водопроводдин очистнойрал. Ахпа адахъ галаз сад хьиз заз ихьтин ихтилатни лугьуз кӀанзава. Квез чизва, мукьварал Сергей Алимович райондиз атайла, чна эцигай тир адал вилик месэлаяр. Амай хуьрерани магистральный водопровод физва, мукьув тир хуьрерани эцигун ихьтин объектар, объектдин тӀвар язва водопроводные сети, тайин тир са хуьруькай рахайтӀа. Исятда чна 15 хуьр кутунва, ам протоколдикни ква. Протоколда ахтармишдайла, гьадаз ихьтин дуьз къимет гудайла чаз, наверно, правительствода. Сергей Алимович гайи тапшуругъ тестикьарнава, протоколдал исятда чун алахънава. 15 хуьрени чна исятда гьазурзава исходно-разрешительный документар, има четин месэла, ряд месэла туш. Исятда мас тайинарна кӀанда резервуарар эцигдай чкаяр, идаз вичин санитарный зона авайди я, има чилик жезвайди я, вичин пожарный гидрантар, вичин къайдаяр авайди я гьар са ихьтин. Адаз гьабур тайинар исятда главаяр кӀвалахрал машгъул я. 15 хуьрени, Аллагьдик умуд кваз, гележегда исятда проектар ийизва, исходно-разрешительный документар гьазурзава, яваш-яваш гьа хуьрерани ихьтин цин цӀарар дегишарда. Абур гьибур лагьайтӀа, АтӀанихъай къачуртӀа ДаркӀушар, ахпа гила Макьарал яд жезва, ДаркӀушдилай, ну, ЦӀийи хуьр, Кьулан СтӀалри гьамани акатда, ахпа Эминхуьр, совхоз Герейхановдин пуд хуьр, Мамрачар, сад лагьай отделение, кьвед лагьай отделение, ахпа Къазмаяр, СтӀал Къазмаяр, СтӀалар чеб, гьана атӀуз Вини СтӀал, Алкьвадар, Сардархуьр, Сейидар. И хуьрерни акатайла район михьиз магистральный водопроводдин целди таъмин жеда, михьи дуьз яд жеда, и кӀвалахрал чун исятда машгъул я. Нариман Шамсудинович, куьне лагьайвал, райондин аран патан хуьрер, саки вири хуьрер целди таъминарда, дагъдин хуьрер, гуьне патан хуьрер, гьанани ихьтин чаз чизвайвал, ихьтин къал алай месэла ава, гьял тавунвай яд бес жезвач, къартасар чаз чизва, гьакӀ маса хуьрер. Чешмеяр кьуруникди гзаф хуьрер цӀелди таъминариз хьанвач чага, четинвилер чаз хьанва гуьне патай хуьрер. Зи фикирдай акъатнава, гьа и адак проектрик квайди КӀварчагъ поселениедин кьуд хуьрни. Гьамани Сардаркент, Даркуш-Казмаляр магистральный водопроводдик кутазвайди, гьамани протоколда авайди. Яни и за лагьай тӀвар кьур хуьрерилай гъейри КӀварчагъ дередин кьуд хуьрни. Муькуь хуьрерин патахъай чун исятда машгъул я, ну, пешекарар атанва чи райондиз, муьнисиб яд гудатӀа. Артезиан гъуьндани, я тахьайтӀа Кьурагь патай самотёком, яни вичин къуватдалди яд гъидайвал, гьабурал машгъул я, амма гьакӀан регьят кӀвалах туш, алад ая, алад и кӀвалах ая, ам вири патарихъай кӀан пун ахтармишна кӀанда, геологри ахтармишна кӀанда, геодезистри ахтармишна кӀанда, ахпа вичин къайдаяр авайди гьукуматдин, абурал машгъул я чун. Чаз гьеле атӀа жаваб пешекаррин атанвач, гьикӀ гуда а хуьрериз яд, гьикӀ гьялда месэлаяр. АтӀа жаваб хьайила, чаз мумкинвал ава республикадин вилик, правительстводин вилик эцигдайвал. Чна гайи меслятар авазва атай пешекарриз, гьабурал машгъул я, чаз и мукьварал тун лазим я гьабурун патахъай чпин меслятар. Лагьана кӀанда хьи, исятда чагай жедай мумкинвилер гьисаба кьуна, гуьне патан хуьрериз турбаяр дегишарун, чешмеяр михьун, ахьтин кӀвалахар, хуьрерин кьилери халкьдихъ галаз санал чи куьмекарни фикирдиз къачуна, чи куьмекрин куьмекдални алава яз абуру ийизва, авунва. За чидай гьалда цӀи са къайдада яд таъминариз жеда чагай гуьне патан хуьрериз. Ахпа гьа са вахтунда мумкинвилер ава маса программайра иштиракра, местный инициатива программаяр. Эгер инсанри чпи кӀватӀзавай пулар ава, инсанри чпин иштираквал ава, гьабурни гьукуматдин мумкинвилер ишлемишна, ахьтин чна главайрин вилик эцигна ахьтин месэлаяр гьа программайрани иштиракдайвал. Лагьана кӀанда хьи, гьа инани документация гьазурна кӀанда, вичин схемаяр кӀанда, вичин правоустанавливающий документар гьазурна кӀанда, гьа резервуарар эцигдай чкаяр тайинарна кӀанда, хуьруьн къене авай водопроводный линияр физвай къайда, тегьер, гьам чир хьана кӀанда. Яни инани пешекарвилин къайда кӀанда, гьакӀ вуч кӀантӀани хьуй лагьана, завай, квевай жедай кӀвалахар туш, ина вичин пешекарар желбна кӀанзава. Гьабурал машгъул я чун и кӀвалахрални. Лагьана кӀанда хьи, чна гьайиф хьи, алатай йисара тӀебиатдиз артух фикир ганвач, я цан цазмач. ТахьайтӀа исятда къвазвай марфар вири леш хьанвай чилелай тӀаз физва, чилик кужумзавач. Идахъди чи булахар кьуразва. Ахпа гьайиф хьи, гуьне патавай тарар, тамар 90 лагьай йисара тергнава. Гьадани чи тӀебиатдиз зиян ганва. Чилер ишлемишзавач, и кӀвалахар икӀ жезва, михьзавач вахт-вахтунда, и кӀвалахар санал ам хьайила, булахарни кьуразва. Ша 14 булахдикай саки муьжуьд булах гуьне патан хуьрера яд авай гьамиша, гьайиф хьи, кьуранва. Гила чидач, и йис гьикӀ жедатӀа, гъилевай йис, гьарарат жедани, Аллагьди гъилевай кӀвалахар я, ну, чна фикирзавайвал, чи гъилевай месэлаяр чна гьялзава, Аллагьди гайитӀа, гьанани цин целди таъминарун патал месэлаяр гьялда чна, Аллагьди гайитӀа. Гьуьрметлу тамашачияр, чна и физвай кӀвалахдикай хабар кьазва райондин администрациядин капитальный эцигунрин управлениедин начальникдин заместитель Герман Адилович Гьуьсейновгай. Алатай йисузни ва алукьнавай йисуз чи районда кьуд сельский поселениедин кьуд хуьре еке тир церин цӀарар дегишарунар гъиле кьунва. Гьабурукай сад яз сельский поселение Новопоселковый, село Новая Мака, Чухаркентни галаз. Гьа лугьуз жеда, эцигунрин къайдаяр хуьн патахъай, строительный нормаяр, правилаяр соблюдать авун патахъай чи управление капитального строительства гуьзчивал тухузва. Чаз алакъа ава, кӀвалахзава подрядчикрихъ галаз, эцигунарзавай ва заказчикрихъ галаз вахт-вахтунда чна чи аквазвай замечанияр гузва ва вахтунда ахкун патахъай чунни гьа кӀвалахдал фикир гуз авазва чна, дуьз къайда тирвал эцигна, объект куьтягьдайвал.